Kari matawna ngasi aingondda thokliba thokdoksibu Nakhoiga aiga laiminaba yaroi namana cha umang sida nungaina leihoro karigino aigi milu taki birangsina ngasi leptana sintharagliba masira mapa ama oibagi chainado namana cha leihoro Nakhoiga aiga lambi tungale Aibu taibang miyoi ba marakta changlaga amuk hingkhigadra Aibu taibang miyoi ba gili chatlibra Nate ai mi nate sa olabane ai sa ne
ꯑꯩ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ. ꯂꯧꯗ꯭ꯔꯥꯎꯕꯤꯒ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯏꯆꯥ ꯐꯪꯂꯕ ꯃꯤꯁꯛꯅꯤ. ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯧꯗ꯭ꯔꯥꯎꯕꯤꯒꯤ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞꯇ ꯆꯜꯂꯕꯅꯦ. ꯑꯩ ꯁꯥ ꯑꯣꯜꯂꯕꯅꯦ. ꯑꯩ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯔꯣꯏ. ꯄꯥꯕ, ꯅꯆꯥꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯅꯨꯀꯣ. ꯍꯟꯇꯛ ꯃꯄꯣꯛꯀꯤꯗꯤ ꯄꯥꯕꯒꯤ ꯂꯃꯟ ꯁꯤꯡꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ. ꯅꯆꯥꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ. ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯁꯤꯗꯤ? ꯀꯅꯥꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤꯒꯕ? ꯍꯧꯒꯠꯂꯣꯁꯦ. ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯏꯄꯥꯗꯤ ꯋꯥꯔꯦꯗ. ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯎꯈꯤꯗꯕ. ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯄꯥꯏꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯗ꯭ꯔꯕꯔꯣ? ꯏꯄꯥꯅ ꯀꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯇꯥꯗꯕ꯭ꯔꯅꯦ? ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯁꯤꯗ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯗꯤ ꯎꯅꯤꯡꯈ꯭ꯔꯦꯗꯀꯣ.